grundsätzlich, principijelno, osnovno, suštinski, temeljno. Njemačku reč grundsätzlich koristimo kada želimo da označimo nešto što je temeljno ili osnovno u određenoj situaciji. Kada želimo da naglasimo važnost određenog principa, pravila, kada želimo da kažemo neki stav ili mišljenje o određenoj temi. Njemačku reč grundsätzlich je pridjev u njemačkom jeziku. Grundsätzlich bin ich mit deiner Idee einverstanden. U osnovi slažem se sa tvojom idejom. Die Regel gilt grundsätzlich für alle. Pravilo važi u načelu za sve. Grundsätzlich sollte jeder die Regeln befolgen. U načelu svako bi trebalo da poštuje pravila. Grundsätzlich sollten wir respektvoll miteinander umgehen. U osnovi trebali bismo se međusobno poštivati. Wir müssen grundsätzlich über das Thema diskutieren. Moramo u osnovi razgovarati o temi. Die Entscheidung war grundsätzlich falsch. Odluka je u osnovi bila pogrešna. Grundsätzlich ist es wichtig, ehrlich zu sein. U načelu važno je biti iskren. Grundsätzlich ist das richtig. U suštini to je točno.